Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy ba Buletin Tukas Iban 13 September 2021. Batang berita lemai tu dipun ke enggau lalau ari Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Ri'ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah minta perintah ke baru diatu chakah agi ngatur pengawa mutar sereta napi pengelekai Covid 19. Iya madah udah lebih setaun pandemik Covid 19 mengkang nyadi ba menua tu. Kerajaan yang dibentuk hari, yang baru dibentuk ini hendaklah segera melipat gandakan usaha untuk memerangi pandemik COVID-19 dan membawa negara serta rakyat beta keluar dari ancaman pandemik ini. Menerusi amalan budaya kerja berprestasi tinggi dan tumpuan untuk mencapai sasaran jangka pendek dan panjang, Beta percaya kerajaan ini mampu membuktikan pencapaian awalnya dalam tempoh 100 hari pertama. Melangkah ke hadapan, Beta ingin menasihatkan kepada semua pihak untuk mengamalkan demokrasi bermusyawarah dalam mencari penyelesaian kepada apa jua permasalahan. Justru Beta menyambut baik keterbukaan kerajaan dengan memberi peluang kepada pelbagai pihak termasuk ahli parlimen untuk melibatkan diri dalam tadbir urus negara. Al-Sultan Abdullah mantai kejakunya berserimbai enggau pengawa muka aum keterubah penggal keempat Parlimen ke-14 sehari tu tadi. Kelimparinya yang di Pertuan Agong megak minta raban politik hendak bambi ulih hari rakyat ketegang ngira diri empu aja. Nasihat beta kepada semua ahli-ahli yang berhormat. Jangan sama sekali meletakkan masa depan negara dan rakyat beta sebagai taruhan dalam percaturan untuk mencapai agenda tertentu. Justru ingin beta menyerukan kepada ahli-ahli yang berhormat sekalian untuk mengembalikan fokus kepada usaha memerangi pandemik COVID-19 ini serta membawa kembali sinar kepada rakyat beta dan negara tanah tumpahnya darah kita. Semoga Malaysia serta rakyat yang beta kasihi akan terus diberkati dan dianugerahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan taufik dan hidayah, aman sentosa serta hidup bersatu padu di bawah lindungan. Bajaku ia mega yang ngarap ke raban politik enggau tiap ikut rakyat berarti ke sejarah merdeka enggau penumbuh serakup Malaysia ngambil ke uliah nyadi ke pelasar ngerian ke ulah angkun ke menua berserimbai enggau ari Malaysia ke dekat disambut endak lama lagi. Berita nangkan ketu. Pemansang ke betanduk semampainya di Batang Perkara dikemeran ke Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS dikena nimbal peminta enggau pengelantang rakyat. Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg Madah ubah rang undang-undang Ordinan Pengerja Asal Enggau Rampak Menua 2019 nentu ke Upis Pengerja Asal Enggau Rampak Menua NREB ngeriang kagi pengawak ngatur serta ngetan ke pemanah tikas rampak menua di Sarawak. Nya alai ia minta NREB nempak cara dikena nentu ke kuing ke perkaranya ungkup 10 tahun ti dekat datai. In this respect, I am urging NREB to be better prepared and to plan strategically to chart its direction for the next 10 years with adequate resources and competent manpower, supported by effective and adaptable legislation, regulation, guidelines, and rules, and equipped with technological cutting-edge systems in order to effectively play its mandated roles and responsibilities. Ia bercakup bunyinya maya pengerami nyuak ke anugerah rampak menua Kepala Menteri di Kuching sehari tu tadi. Ba pengerami nya mega Kepala Menteri madah ke penggirau ati ia sentang ulah berbuai ke kereban nyaga diri PPE engkau sengkabung idung engkau mulut ti tahu bendar ngerugak pengelikun rampak menua di negeri tu maya pandemik COVID-19. While pandemic situation has improved the air quality and reduced GHG, that is greenhouse gas emission, In different cities around the world in 2020, including the lessening of water pollution, there are also negative consequences of COVID-19 towards the environment. For health and sanitary purposes, the increased use of personal protective equipment, PPEs, such as face masks, we are using now, hand gloves, hand sanitizer, and disinfectants have become a major threat to public health and the environment. Awaknya begak dikena Kepala Menteri mai rakyat belak berjaga-jaga lalu bersedia napi pandemik COVID-19 renggat ketiga. Berita di Miri. Menteri Perengka Pengangkut Datuk Lee Kim Shin minta genap ikut rakyat Malaysia patut nemu 16 September 1963 maya menua Malaysia ditumbuhkan. Ko ia, hari bulannya patut dikeingat ngambil ke ulih merangsang diri serta nyungkak ke ulah sayau ke menua. Ada kadang-kala ada orang pun salah faham. Dia kata kita Sarawak menyertai Malaysia. Itu sebenarnya tidak betul. Apa yang betul ialah pada ketika itu 19 September 1963, iaitu empat pihak, iaitu Malaya, Singapura, North Borneo ataupun Borneo Utara pada ketika itu dan sekarang Sabah dan Sarawak. Keempat-empat pihak ini mereka bergabung dan menubuhkan satu persekutuan Malaysia, iaitu negara baru yang bernama Malaysia. Ia bercakup bunyinya bab program ziarah UKAS Semerak Kemerdekaan 2021 ke diatur bergulai enggau palan servis SUPP Pampang Senadin Miri di Dewan Datuk Permaisuri Kena Arinam. Bab programnya, ia kemegah adun Senadi nyuak ke Jalur Gemilang ngagai 13 Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK. Awaknya megak dikena ia minta Mesir Mayo belak nyuat ke Jalur Gemilang enggau menira Sarawak dikena ngayan ke pengangkuan ngagai menua diri. Berita langkan ketu. Veteran Soldadu Kekalak Gawak Nyaga Pengelikun Menua Enggau Negeri Sebedau Tu agi megai pengawak kebesai ngagai rakyat. Datuk Bandar Miri Adam Yii Siew Sang madah, sidak mengkang di keandal nyau perintah nyeliah ke pengelekai pandemik COVID-19. Now, I would like to highlight the fact that the veteran members of the armed forces have contributed so much to the security and safety of Sarawak and Malaysia. And now this group of veterans, they have retired from the armed forces. And in addition, they are continuing to offer their services to our society. This morning's recognition is mainly for the contribution towards this Bendera Putih time. As we all know, during this pandemic period, everybody is in very difficult situation, and our veteran friends have gone out to check on these people to see how they can help these people. So it is in recognition to this effort that this morning our UKAS have organized this little ceremony to recognize their assistance. Ia mantai kejakutnya Maya Dirandau udah nyuak ke pemberi ngagai Gerumpung Veteran Soldado Malaysia PVTMS berserimbai enggau program ziarah UKAS Semerak Kemerdekaan di Miri kena hari 6 tu tadi. Nangkan kenyak Chairman Gerumpung Veteran Soldado Malaysia Sarawak Pampang Miri Kissinger Tutuang berterima kasih ngagai pengawak ke diatur ngagai raban veteran soldadu. Tujuannya tidak lain tidak bukan adalah untuk memperingati jasa-jasa pahlawan-pahlawan negara kita, memperingati perjuangan rakan-rakan kita yang pernah Gugur di medan pertempuran. Mereka juga telah mengorbankan banyak masa, tenaga dan ada sesetengah mereka juga pernah menitiskan darah untuk menjamin keselamatan bangsa dan negara yang tercinta ini. Ba programnya, lima ikut raban PVTMS bisik nerima pemeri kelimpah kereban pengelikun belak disadung ngagai raban PVTMS Miri. Berita diteruskan di Limbang alai 1515 ikut nembiak nyengkau 80 iku ari luar Pelilih Limbang udah betuchuk vaksin COVID-19 berengkah hari 5 nyentuk ke kemari. Menteri Muda Betanam Betupi Moden Tanah Adat Enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail madah, bala nembiaknya endang udah dikemendar ke apa indai sida betuchuk vaksin COVID-19. Kebanyakan mereka ini adalah pelajar-pelajar sekolah menengah. Kita di daerah Limbang ada lima buah sekolah menengah dan jumlah student dalam golongan ini berjumlah 1435 orang yang bersetuju, semua bersetuju untuk diberi vaksin untuk kelima-lima buah sekolah ini. Tapi ada juga student daripada luar Limbang yang mendaftar di sini sejumlah 80 orang lah. Jadi keseluruhan untuk 3 hari ini kita jangkakan berjumlah 1515 pelajar yang akan diberi vaksin. Ia bercakup bunyinya Maya Dirandau udah kengabas palan beri vaksin PPV Dewan Suara Limbang kena hari 6. Datuk Dr. Abdul Rahman Kemega Adun Bukit Kota Madah, naka hari 6 tu tadi Pelilih Limbang udah ngerikod 30,987 tau ke 91.5% betuchuk dos keterubah enggau 30,510 tau ke 90.1% dos kedua. Jadi ini bermakna kita di daerah Limbang ini mencapai peratusan yang tinggi lah untuk apa mencapai apa yang kita kita namakan imuniti kelompok. Eh. Dan saya berharap mereka yang belum divaksin, sekali lagi mintalah datang untuk pemvaksinan sebab ini penting lah. Sebab kita dijangka akan beralih ke fasa endemik sekarang ini. Agi berita program ziarah UKAS Semarak Kemerdekaan ke diatur Unit Komunikasi UMNO Sarawak UKAS serta di Selampur Negeri Sarawak kena hari 6 tu tadi. Bak Sibu, Sapit Chairman UPS Kaunsil Sibu, Kaunselor Bujang Zainuddin Abdul Majid madah, Perginya engkeman benar dikena nyungkak ke ulah angkun ngagai menua berseribai engkau ari Malaysia ke dekat disambut endak lama lagi. Tujuannya ialah untuk membekal bendera kepada ketua masyarakat sebagai wakil kepada masyarakat tempat masing-masing seperti penghulu, KK, JKK dan saya pada ini adalah berkait dengan Hari Merdeka lah. Hari Merdeka yang akan disambut pada 16 September tahun inilah. Ha? Jadi ini untuk satu daripadanya untuk memberi semangat untuk menang kembali perjuangan pemimpin dahulu, bagaimana kita Sarawak ni boleh mencapaikan kemerdekaan melalui gabungan Malaysia lah, gabungan Malaysia. Ia bercakup bunyinya maya dirandau UKAS bak programnya. Programnya belak digulu Raban Veteran Soldado Malaysia kelimpah UPS Residen Sibu belak bisik nyuak ke 10 set menira ngagai NGO ke bisik datai. Nampung batang berita. Perintah Sarawak sudah bersedia berarti ke baru atur Operation Standard SOP kuarantin 14 hari bak sidak ke datai hari menua bukai. Chairman Komiti Penyenggar Pendusan Negeri Sarawak JPBNS Dato' Amar Douglas Ugamba sebedau tu madah komiti sidak nyangka dekat berundiang ngemadu ke SOP-nya serta berpanggai bak gaya kenyadi di negeri itu. Yamada penyampai kes positif COVID-19 di Sarawak majak nambah, lalunya makna dia agi kuarantin nyak dekat balat agi ngenatai ke penusah berkaul enggau perkaranya. Pemerintah UKAS bisik ngerandau beberapa ikut mensia mayuh berkaul enggau perkaranya. Okey, pendapat kami, kuarantin kemasukan ke Sarawak tu memang perlu gila untuk kerajaan menilai balik sebab kami yang berada di Semenanjung mun sik dapat pulang pun disebabkan kuarantin yang panjang gila. Jadi at least kurangkan supaya sida iya yang di Semenanjung nya dapat merasa menemu lah nemu keluarga dak nya di situ. Jadi macam adik kami sendiri yang kerja di Sinun udah dua taun dah sik balik rumah jadi disebabkan kuarantin yang terlalu panjang. Kuarantin selama 14 hari untuk kemasukan ke Sarawak wajib dinilai semula oleh Kerajaan Negeri Sarawak disebabkan yang melibatkan pelbagai kos, terutamanya rakyat Sarawak yang dah diberhentikan kerja di Semenanjung. Berdasarkan penilaian kini tu, cukuplah untuk siapa-siapa yang hendak masuk Sarawak mula ujian PCR sekurang-kurangnya 3 hari sebelum masuk ke Sarawak. Lepas tu kuarantin maksimum 7 hari. Untuk hari ke-6 ya boleh mula test sekali lagi lah. Berita kepenudi Buletin Lemai itu. Inisiatif Sarawak Linking Urban, Rural and Nation atau ke saluran ti nyengkau My SRBN Jendela DSE ngau Wi-Fi SMA digagak dikena mutar ke isu arus internet bak menua pesisir di Sarawak. Inisiatif tu udah mai pemaik ngagai 50,000 ikut mensia mayuh kenyau hari bulan Januari 2021 lalu dipelabak ke mai penguntung ngagai 500,000 ikut bak menua pesisir Sarawak berujung tahun 2022. Hari pengawaknya mensia mayuh di menua pesisir oleh ngena internet nyengkaum bak pengawak ngajar engkau belajar di rumah PDPR, communication e-dagang, online banking serta kebukai. Nakak terdulu berita kasiban bergulai dengan aku Gabriel Ruamiga bala kru Belitin. Berita kesiliak lagi tahu daripada dengan semua laman media UKAS nyengkau buat petulukan Sarawak.gov.my tentu kita subscribe UKAS channel di YouTube.